Bore da iawn i chi gyd a chroeso i'r oedfa foreuol. Hyfryd i weld chi gyd. A very good morning on this lovely, glorious, the summer has arrived indeed. Lovely to see you all, members, friends and visitors. Our visitors from Korea, lovely to see you. Welcome to you. And hopefully we will have a blessing of being together and worshipping together. And to all those, pawb sy'n ymuno â ni hefyd yn gyson dros Facebook a YouTube yn y boreau. Felly fe unwn ni nawr i ganu ein hemyn agoriadol, sef 223, 223. Mawl fo i'r arglwydd sy'n frenin gogoniant a mawredd, clod i'r goruchaf a ddyru i'm henaid orfoledd. Tyred a'th gân, salmau, telynau yn lân, seinier i fawl yn ddi-ddiwedd. 2, 2, 3. Daw'r darlleniad y bore yma o lyfr y proffwyd Joshua. I'm turning to the book of the prophet Joshua for our reading this morning. If you're following the reading in your English Bibles in the pews, it's on page 216, 216, page 216, Joshua chapter 3, It's not a long chapter. I'll read the 17 verses of that chapter. It's a chapter that is often read at the beginning of the year because we have this familiar, I believe, verse which says, Oherwydd nid ydych wedi tramwyo'r ffordd hon o blaen, because you have not passed this way before. And people often preach on that text at the beginning of the year, but I believe it's as apt and pertinent a text and words to every day of the year, because we have not passed this way or tomorrow before. Felly, proffwyd Joshua, y drydedd bennod, ac yn darllen y bennod ar ei hyd. Cododd Joshua yn fore, a chychwynnodd ef a'r holl Israeliaid o Sittim, a dod at yr Iorddonen, a gwersyllu yno cyn croesi. Ymhen tridiau aeth y swyddogion drwy'r gwersyll a gorchymyn i'r bobl pan welwch yr offeiriaid a'r lefiaid yn codi arch cyfamod yr arglwydd eich Duw, cychwynnwch o'ch lle ac ewch ar ei hôl, er mwyn i chwi wybod pa ffordd i fynd, oherwydd nid ydych wedi tramwyo'r ffordd hon o'r blaen. Er hynny, bydded pellter o tua 2,000 o gefyddau ryngoch chwi a'r arch. Peidiwch yn mynd yn nes na hyn. Yna dywedodd Joshua wrth y bobl, ymgysegrwch, oherwydd yfory bydd yr arglwydd yn gwneud rhyfeddodau yn eich mysg. A dywedodd wrth yr offeiriaid, codwch arch y cyfamod ac ewch drosodd o flaen y bobl. Ac wedi iddynt godi arch y cyfamod, aethant o flaen y bobl. Dywedodd yr arglwydd wrth Joshua, heddiw yr wyf am ddechrau dy ddyrchafu yng ngolwg Israel gyfan, er mwyn iddynt sylweddoli fy mod i gyda thi, fel y bûm gyda Moses. Felly, gorchymyn di i'r offeiriaid sy'n cludo arch y cyfamod, pan ddewch at lan dyfroedd yr Iorddonen, safwch ynddi. Dywedodd Joshua wrth yr Israeliaid, nesewch, a gwrandewch eiriau'r arglwydd eich Duw. Dyma sut y byddwch yn gwybod bod y Duw byw yn eich mysg, a'i fod yn sicr o yrru allan o'ch blaen y Cananeaid, Hethiaid, Hefiaid, Peresiaid, Girgasiaid, Amoriaid a Jebusiaid. Bydd arch cyfamod yr arglwydd yr holl ddaear yn croesi o'ch blaen drwy'r Iorddonen. Felly, dewiswch yn awr 12 dyn o blith llwythau Israel, un o bob llwyth. Pan fydd gwadnau traed yr offeiriaid sy'n cludo arch yr arglwydd, arglwydd yr holl ddaear, yn cyffwrdd ar Iorddonen, fe wahenir ei dyfroedd. A bydd y dŵr sy'n llifo i lawr oddi uchod yn croni'n un pentwr. Pan gychwynnodd y bobl o'i pebyll i groesi'r Iorddonen, yr oedd yr offeiriaid oedd yn cludo arch y cyfamod ar flaen y bobl. Yn awr bydd yr Iorddonen yn gorlifo ei glannau holl ddyddiau'r cynhaeaf, ond pan ddaeth cludwyr yr arch at yr Iorddonen, a thraed yr offeiriaid oedd yn cludo'r arch yn cyffwrdd ag ymyl y dŵr, cronodd y dyfroedd oedd yn llifo i lawr oddi uchod, a chodi'n un pentwr ymhell iawn i ffwrdd yn Adam, y dref sydd ger llaw Sarethan. Darfu'n llwyr am y dyfroedd oedd yn llifo i lawr tua môr yr Araba a môr Marw, a chroesodd yr holl bobl gyferbyn a Jericho. Tra oedd Israel gyfan yn croesi ar dir sych, safodd yr offeiriaid oedd yn cludo arch cyfamod yr arglwydd yn drefnus ar sychdir yng nghanol yr Iorddonen, hyd nes i'r holl genedl orffen croesi'r afon. Ychwaneged Duw i fendith at y darllen a'r gwrando a'r deall hefyd o'i air. Ac fe unwn ni i ganu gyda'n gilydd yr ail emyn, sef 294, 294, 294. Iesu, difyrrwch fenau drud yw edrych ar dy wedd, Ac mae llythrennau d'enw pur yn fywyd ac yn hedd. Does gennyf ond dy allu mawr i'm nerthu i fynd ymlaen. Dy iachawdwriaeth yw fy ngrym a'm concwest i, a'm cân. 294. A chyfle ni nawr yn ôl ein harfer i ddod ger bron Duw mewn gweddi. Let us turn now to God in prayer. Let us pray. O Dduw ein tad a thad ein harglwydd Iesu, i ni'n offrymu i ti yn awr ein gweddïau o fawl ac o addoliad y bore yma. Diolchwn i ti o'r newydd am y bendithion hynny a ddaeth i'n rhan, y bendithion hynny yr wyt yn tywallt arnom yn gyson. Ond maddau ni o Arglwydd, maddau ein bod yn dibrisio y bendithion hynny a bod ein bywydau ni mor llawn o sŵn a gweithgaredd eraill. Fel nad ydym yn ymglywed â'th lais di yn siarad â ni yn aml. Dysg i ni wrando amdanat o'r newydd y bore yma, i glustfeinio am dy lais yn siarad â ni. Yn ein deffro ni, o'n cysgadrwydd a'n difaterwch ni. Yn dwysbigo ein cydwybod fel petai. Yn ein nerthu ni i fynd ymlaen fel i ni newydd ganu yn yr emyn a gan Williams, Pantycelyn. Ac yn deffro rhyw awydd newydd ynom ni i'th wasanaethu di. Dear Lord, we pray this morning for all those in the midst of trials and tribulations. Perhaps those in pain and suffering. For all those who find themselves in what seems perhaps to be a hopeless situation. Those perhaps full of fears and doubts. For those perhaps who once had faith in you, but have somehow distanced themselves, as it were, from you and your company and your presence. Be with them this morning and help them to feel that there are others now thinking and praying for them. And be with us as we offer our prayers of intercession, and strengthen us as we try to do your will and follow your way in the world. Although our efforts seem small and insignificant so often. Darw i ni olwg newydd ar dy fawredd di yn ystod yr oedfa hon. Tyred Arglwydd i'n cyfarfod yw'r hen emyn. Tyn y gorchudd rwyga'r llen, glawia arnom dy fendithion, yn gawodau i lawr o'r nen, nefol awel chwythed ar yr oedfa hon. And we pray, as in each service, we pray for a new experience of you in our lives, a new experience of your grace and your love at work in our lives. And for that experience now to revitalize our spirits, as it were, to enlighten our minds and to direct our thoughts and actions toward you and your Son, Jesus. And in thanking you for all your generosity and goodness toward us, above all, we thank you for the blessings which come to us in and through your Son, Jesus, that he suffered for us. A diolch am dy ddewid rasol i fod gyda ni bob amser, falle ein bod ni yn teimlo weithio dy fod ymhell i ffwrdd. Diolch am dy nodded a'th nerth ym mhob argyfwng. Ac ein bod ni yn crwydro ymhell oddi wrthyt ti, par i ni sylweddoli dy fod wrth law o hyd i wrando cri a nesau at Dduw sydd dda i mi. Be with us, therefore, in our service of praise and adoration this morning. And we pray now for you to use everything that is said and done to the glory of your name in this particular place, in this church, and in our hearts as individuals gathered here today. I bwy y perthyn mawl, yndyfe? I bwy y perthyn mawl, nid i ni o Arglwydd, ond i'th enw mawr dy hun y dod o goniant. Ac wrth i ni grynhoi ein gweddïau cyhoeddus fel hyn at ei gilydd, Deisyfwn ar i ti gofio amdano ni yn drugarog, a rai hynny hefyd sydd yn gymaint rhan o'n gweddïau tawel a phersonol ni. A mynd i ofyn y cyfan oll nid yn ein haeddiant ni ein hunain, i ni'n gwybod ein bod ni yn hollol anhaeddiannol, ond yn enw ac yn haeddiant dy fab annwyl, Iesu Grist y cyfiawn. Amen. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sanctaidd dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy Good morning to you all on this wonderful sunny morning. Bore da bawb a chroeso i'r oedfa bore yma. Croeso nôl i'n gwneudog, ac dwi'n siŵr fel eglwys, da ni am ddymuno'n dda iddo y wythnos nesaf yma. Mae'r wyl undeb yr bedyddwyr ymlaen yn Croes Goch yn Sir Benfro, ac flwyddyn nesaf fydden ni'n edrych ymlaen i croesawu nhw yn ôl yma i Lundain. So, yeah, dymuniadau gorau, Rob. Our minister will be with us for the 4:30 discussion group and also the evening service tonight. Diolch, Manon, i ti am dy gyfraniad hyfryd ar yr organ bore yma. The coming week, usual pattern of services. Have I said this? No, I'm not too sure if I have, but anyhow. Midday, midweek, there's a short service here, and there's next Sunday, our minister will be back with us, but it will be Flowering Sunday. Wyl y blodau. Da ni'n ar y traddodiad o'r ddino'r eglwys efo blodau. Unrhyw un sy'n gallu dod â bwnsh o flodau gyda nhw, falle mewn fas, fydde'n help mawr. A please dewch â nhw. So I was just inviting anybody who would like to bring flowers, to bring some flowers with them next Sunday, so we can decorate the church with them for our traditional Flowering Sunday. Few dates for the calendar. So on the 26th, i.e. next Wednesday evening at 5:30, the Côr Diaconiaid Deacons meeting will be starting prompt. And then, so that's at 5:30 this Wednesday. Then on the next Saturday, the 29th of June, at 4 p.m, bydd cyngerdd haf efo Côr Llundain yn cymeryd rhan ac hefyd rhai aelodau o'r Ysgol Gymraeg. So that's 29th of June, next Saturday, 4 p.m. There's a concert here. And also there's on the 8th of July at 2 o'clock, a cyngerdd y Gymdeithas, the last of the Gymdeithas Saturday socials, and there'll be a piano gala recital here given by Louise Guy. So that's 2 o'clock on the 8th. Chweched. Oh, sorry, Rob. Chweched. Sorry, it's in a week Saturday, sorry. Sorry about that. Hefyd, Sul diwetha ddaru ni ddweud bod Mr Hywel Thomas wedi marw ac oedd amryw ohonych chi yn holi am manylion yr angladd. Erbyn hyn, da ni'n gwybod y manylion. Mae yr angladd yn mynd i fod ar ddydd Mawrth. I was just saying, Mr Howell Thomas's funeral details are now with us. The funeral will be on Tuesday, the 30th of July, must probably at 3 p.m. in Southgate Crematorium. I will actually announce or put a poster up when I have more details. So, but that will be July the 30th. Nawr, ddown o'n hamgylch i dderbyn eich rhoddion. Please do come downstairs for a cup of tea at the end of the service so we can have a chat. Rhoddion a ddygwn i ti Arglwydd Iôr, a diolch am dderbyn yn gyson o'dd sôr. Yn llawen a grawn ein hadduned ynghyd, i ddwyn ein tystiolaeth i ti yn y byd. Ac fe unwn ni eto i ganu yr emyn nesaf, sef 224, 224. Geiriau hyfryd, addasiad o'r salm yn efe fel yr hydd a fref am ddyfroedd. Felly mae fy enaid i yn dyheu am fod yn agos er mwyn profi o'th gwmni di. Ti dy hun yw fy nerth am tŵr a chyda thi rwy finnau'n siŵr mai ty di yw serch fy nghalon ac o Dduw addolaf di. 2, 2, 4. Oherwydd nid ydych wedi tramwyo'r ffordd hon o blaen. For you have not passed this way before. Nawr, er mwyn roi'r geiriau yma o lyfr y proffwyd Joshua yn ei cyd-destun hanesyddol fel petai, roedd yr Israeliaid wedi dod allan o wlad yr Aifft, o'i caethiwed yng ngwlad yr Aifft. O'n nhw wedi teithio trwy'r anialwch, wedi mynd trwy'r anialwch, ond wrth gwrs doedden nhw heb groesi'r Iorddonen. Having been led out of the wilderness and led out of Egypt through the wilderness by the fiery, cloudy pillar. Remember William Williams's words in the famous hymn, "Guide me, O thou great Jehovah." A lot of people don't realize when they say in the fiery, cloudy pillar. That was leading the Israelites out of the wilderness. They had one, it was as if there was one last obstacle to overcome before they could enter into the promised land, which was flowing with milk and honey. And that was crossing the River Jordan, croesi'r Iorddonen. And this is where we hear the words spoken by God through the prophet Joshua. "For you have not passed this way before." Oherwydd nid ydych wedi tramwyo'r ffordd hon o'r blaen. Now, metaphorically and spiritually speaking, there's one obstacle or trial of faith, as it were, which will try each and every one of us. It'll happen to all of us, no matter who we are, and it's probably happened to most of you already. And that's a change of circumstances. A change of circumstances, passing into new territory, as it were. New problems, new opportunities. I like that. People say, "Well, there's no such thing as a problem, there's an opportunity to face and to overcome." A chi'mod, mae rai ohonom ni, falle wrth ein natur a'n cymeriad ni, i ni'n gallu ymdopi'n dda gyda newid yn ein bywydau, rai. Mae fel sa rai yn mwyhau neidio o'r ffrimpan mewn i'r tân o hyd ac o hyd. Ynddo fe? Yr hen ddywediad. But whilst some, they seem to thrive on change and new circumstances, others of us, I'd say, are more conservative with a small c, I hasten to add, especially at this time of the year, with a small c. And we dread, really, the unknown, don't we? The unknown tomorrow. And I'd say that most people, I don't know whether it's an overstatement, most people don't like change, or at least not too much of it. We gladly plod on as we are, although things might not be perfect, but we can cope as we are now. We're able to cope. And in transferring this, as it were, to our spiritual lives and our spiritual development, I think that this mindset, it's so strongly embedded that many, many people fail or even refuse to mature in their faith, go on to new things. It's as if they're afraid to advance or to learn more about God, learn new things about God which may be new to them. As Paul puts it, doesn't he? He says about going from the diet of milk as children in our spiritual infancy onto the meat, the solid food. Mae ansicrwydd yn rhagflaenu unrhyw newid, on'd yw e, mewn bywyd. And it's this fear of what's new. It's even more apparent when we're called on to do new things for God, called to do perhaps different work, whether that be in a worldly sense or in a religious context. We don't want to venture. Ni'n arfer ar hyn sy'n arferol i ni. On'd y'n ni? We become used to our present condition, which may well be difficult. Yes, it's difficult at first, but when we find ourselves in continual practice, coping as we are, it becomes easier. And then when God calls us to do something else, to do something new, we're afraid to venture so often. "Leave me as I am." Beth sydd gennym ni felly? Beth sydd gennym ni yn y geiriau yma ar ein cyfer ni bore yma? Wel, yn gyntaf, byddwn ni'n awgrymu wrthoch chi bod gyda ni gair o gysur, cofiwch. Firstly, this morning, we have a word of consolation or of comfort. Os trowch chi nôl at eiriau'r testun unwaith eto, turn back to the situation in which the children of Israel found themselves. They were certainly somewhere where they'd never been before. They were in a position which would naturally, I'd say, create a thousand fears and and doubts and misgivings, but their faith and trust in God carried them through. Roedd Duw wedi anfon gair cysurlon iddyn nhw. Gair llawn o hyder a gobaith, pan oedd eu ffydd yn wan, 'na'r peth. Sustained by God, they didn't show any signs of wanting to go back. Can't go back. Back to the old way, the old paths that they'd trodden before. Oeddech chi mewn sefyllfa tebyg falle? Are you in such a position or perhaps relate to having been in such a position before? Are you now in a position where you've never been before as far as trials and problems are concerned? The demands on your inner strength, as it were, and your fortitude, the demands are more than they've ever been. Health issues, emotional issues, more than they've ever been in the past. Cofiwch, er bod y ffordd yn newydd i chi, dyw e ddim yn newydd i Dduw. Dyw'r ffordd ddim yn newydd i Dduw. Everything that happens to us today, of course, all that will happen tomorrow is obviously new. It's new to us because we can only live in the present, in the present moment. But all things are in the present with God. Yesterday, today, tomorrow. There's no such things with God. There's past, present, future. These are all human words. They're not heavenly words. Iesu Grist, yr un ddoe, heddiw ac yn dragywydd. Yndyfe? 1,000 ages in thy sight are like an evening gone. Rest assured this morning with confidence and consolation that the new road that you are travelling on today is an old road for God. And remember also that the trials and tribulations which seem new to you and me aren't new to God's people throughout the ages, throughout the times. Dywedodd Joshua wrth lwythau Israel, "Nid ydych wedi tramwyo'r ffordd hon o'r blaen." Ond oedd eu cyndeidiau nhw wedi mynd trwy'r Môr Coch o'u blaenau nhw. Now, don't ever think that your woes and troubles are quite specific to you. Now, I always say, without belittling anyone's troubles, I can see in front of me. Everyone's circumstances are unique to you yourselves, of course they are. But others have endured as well and gone through. Just think of your forefathers. Do you know, if you could ask them if your troubles are new, I think they might well give a little smile and say, "Dear me, we've been through the same. We've been through the same, suffered just as you have." Not that that helps so often in the situation at the time. A chofiwch hefyd, er ein bod ni heb dramwyo neu deithio'r ffordd hon o'r blaen, mae'r ffordd, mae'n dilyn y cyfeiriad cywir, cofiwch. Mae'n mynd y ffordd iawn. The Israelites had their eyes fixed on the promised land, and they were travelling in the right direction. The way may be rough and tough, but it's going in the right way if you're travelling on the right road. So, after considering a word of consolation, in the second place, a few thoughts on instruction for us. Instruction, cyfarwyddyd ar ein cyfer ni. How shall a person be guided? How shall a person be guided when he or she comes to a way which they've not passed before? When our way is devoid of any familiar signposts, what shall we do? Pan o'n i'n ifanc, o'n i'n cofio oedd rai o fechgyn drwg y pentre, nid fi, cofiwch, ond rai o fechgyn drwg y pentre, o'n nhw'n mynd i hewlydd a lonydd diarffordd cefn gwlad o gwmpas Penclawdd, a bydden nhw'n troi'r arwyddion. y ffyrdd rawn y ffordd arall, chymod, i wynebu ffordd arall. Peth ofnadwy i wneud, cofiwch. Ddim yn peth neis i wneud, yn enwedig i ddieithried oedd yn trafeilio'r ffordd am y tro cyntaf. Ond wrth gwrs, os o'ch chi'n gyfarwydd â'r ffordd a gwybod ble i fynd, oedd popeth yn iawn. Wedi troedio'r ffordd o blaen. And the first instruction is this: to be willing and eager to hear the word of God to begin with, and to obey it. Because if you notice in this chapter, this third chapter of Joshua, much of it seems to be taken up with "The Lord said to Joshua," dywedodd yr Arglwydd wrth Joshua. Then "Joshua said to the people," dywedodd Joshua wrth y bobl. It's full of commands, full of commands. And most of the verses, they're repeated commands from God, from which we may gather, I think, in a time of trouble, our question shouldn't be, "Well, how are we going to get through this? How can we possibly get through this?" I'd say we should rather ask, "What shall we do when we're in the middle of it? What shall we do when we're in the middle of it? How would God and Jesus have us act under such circumstances?" There's a lovely hymn by John Newton, "Begone Unbelief, My Saviour is Near." Dwi'm os chi'n gyfarwydd â'r emyn 'na. And the second verse reads like this: "Though dark be my way, since he is my guide, 'tis mine to obey, 'tis his to provide." A fyddech chi am wneud gwaith Duw drosto fe, gwedwch? Ody'r gallu gennych chi i ddechrau i gyflawni'r gwaith? Nag yw. Wrth gwrs bod e ddim. And the next instruction is to recognize and to realize that the presence of God is with you as a real and tangible thing. In the reading from Joshua, we heard that the Ark of the Covenant went before the people. It went before them at a distance of 2,000 cubits, 2,000 o geufyddau, which is about three quarters of a mile, apparently, in order that they may see it all times, at all times. And you'll never travel as safely over the rough roads of this life, which are sure to come. I know they will come to all of you, as when you see and know that God, the living God, the God of the covenant, the God of the mercy seat, the God and Father of our Saviour Jesus Christ is with you, fulfilling his promise to you: "I will never leave you. I will never leave you nor forsake you." Na chi gysur o fewn cyfarwyddyd. Y cysur sy'n deillio o bresenoldeb y Duw byw, holl alluog, holl bresennol gyda chi yn wastadol. Which leads me to my third and final point this morning. So after a word of consolation or comfort to us, a word of instruction, there comes a word of expectation. Gair disgwylgar. This is how Joshua puts it in the 10th verse of the third chapter. "Here is how you shall know that the living God is among you." Dyma sut y byddwch yn gwybod bod y Duw byw yn eich mysg chi. Do you know, people of the world, people, worldly people, with their sights and their hopes and their dreams only on carnal things, they have no living God to expect anything from. It's impossible. They talk and hope for things of this world only. They've forgotten all talk of God and eternity. That's non-existent existent in their philosophy and in their thinking. Just remember this morning that you don't have a changing God to deal with. Nid ie a nag e yw, fel mae'r emyn yn dweud. Nid siglo mae fel gweinion pethau'r byd. Is this all we have to expect? Is this all? No, not only this. Not only this, but you'll be prepared as well. You'll be prepared to face future trials as well. The God who helped me in the past is the same and very God that will help me now and in the future. And even if you haven't tread this way before, hyd yn oed os nad ych chi wedi tramwyo'r ffordd hon o'r blaen, os ydych chi yn ei thramwyo dros Iesu a gyda Iesu, ein anrhydedd ni yw i gamu ymlaen, i gerdded ymlaen. Pwy sydd am aros ar ôl, gwedwch? Ymlaen â'r awn, a hynny er gogoniant i'w enw. Amen. Ac fe ganwn ni gyda'n gilydd yr emyn 493 wedi sôn am Williams Pantycelyn yn aml yn yr oedfa hon. A dyma un o'i emynau mawr e'n sicr. Williams Pantycelyn, "Mi dafla maich oddi ar fy ngwar, wrth deimlo dwyfol oes, a euogrwydd fel mynyddoedd bu drin ganu wrth y groes. Os edrych wnaf i'r dwyrain draw, os edrych wnaf i'r de, ymhlith a fi, neu yntau ddaw, does debyg iddo fe. Ac yna, ca fod gydag ef, pan êl y byd ar dân, ac edrych yn ei hyfryd wedd, gan harddach nag o'r blaen." 493. Gawn ni roi ein gofal nawr i'r Arglwydd. Let us commit ourselves to God in prayer. Ac yna ca fod gydag ef pan êl y byd ar dân, ac edrych yn ei hyfryd wedd gan harddach nag o'r blaen. Bydd gyda ni yn awr, O Arglwydd, a theithio gyda ni, hyd yn oed ar hyd y ffordd i ni heb dramwyo. For you have not passed this way before. Ond gollwng ni yn awr, dan dy fendith gyfoethog, a bydded i ras ein Harglwydd ni Iesu Grist, a chariad Duw y Tad, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, i aros gyda ni, a phawb sydd yn annwyl gennym ac yn absennol oddi wrthym ni, o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.